Lamsogo joto naitongnai bayapsongno tini chwng haino hai tubui phaikha norokni bagwi Tripura ni important static GK rok. Bwskango phai tongnai kwbangma competitive exam ni bagwi. Like TPSC ni bwskango phai tongnai LD assistant cum typist, Panchayat executive officer, Kokborok ni assistant professor, TTAADC ni stenographer, tei bwskango ADC ni kwbangma interview phai tongmani. Aboni bagwi bo omo belai kheno nangnai. Tang hwnkhe chwng oro tini Tripura ni static GK bo tongo, tei TTAADC ni static GK bo tongo o jaga. Tei chini o channel o kwbangma Tripura ni static GK, current affairs, North East ni GK rok bo rwjago. Aboni bagwi norok chini channel bai kwrwngwi tongdi, bell icon sini subscribe khai tondi, tei chajagwi tong hwnkhe like, share bo khai rwdi kisa. Aswkno koijao joto bayapsongno. O video ni PDF bo chwng free rwo chini Telegram channel o, Telegram apps tongkha hwnkhe Athukri Career hinwi search khai aro habwi norok PDF download khainai mano. Tei exam ni bagwi preparation kaham khe khai mannai. Phaidi hwnkhe tini ni first question nailainai. Number 1, when is the birth anniversary of Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarman? Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni birth anniversary means achaimani sal buphuru? Omni answer wngkha naidi 19 August o. Muitu narwkdi, belai kheno nangmani. Number 2 thanglainai, when was Tripura declared as the Union Territory by the Indian government? Tripura buphuruni simi Union Territory wngkha Indian government bai saklaijagwi? Omni answer wngkha naidi 1 November 1956. Omoni bare chwng last video o bo chwng discuss khaijak, aro to question rwjakya, haiphano tabuk khe question rwi rwkha. Number 3, what is the area of Agartala? Agartala ni area bwswk? Answer hwnkhe 76.51 kilometer square area Agartala ni. Number 4, what is the full form of GBP hospital? GBP hospital ni full form tamo? Chwng GB hospital hinmani omono GBP. Hwnkhe maximum borokno jotono GB hinwi sinio. O hospital ni full form Govind Ballabh Pant Hospital, full form hwnkhe. Number 5, when was Maharaja Bir Bikram University established? Maharaja Bir Bikram University buphuru establish khaijakha, buphuru simi chengjakha? Answer hwnkhe 2015 ni simi chengjakha Maharaja Bir Bikram University. Age hwnkhe to kaisa university tongmani Tripura University, abo central wngwi thangkha, tak Tripura state ni hwnkhe Maharaja Bir Bikram University. Tai ICFAI University rok to private si, omo hwnkhe full government. Number 6, tak 6 number ni simi hwnkhe ADC ni chengkha, naidi. How many zonal development office are in TTAADC? TTAADC o zonal development office kaibwswk tong? Pasta tongo zonal division. Number 7, how many sub-zonal development office are in TTAADC? Sub-zonal hwnkhe kaibwswk tong TTAADC o? 37 ta tongo. Muitu narwkdi, omo bwskangni ADC ni interview rokni bagwi belai kheno nangnai omo. Aboni bagwi norok chini channel bai kwrwngwi tongdi, omo hai teibo TTAADC ni GK rok manani bagwi. Number 8, when was the Tripura Tribal Autonomous District Council Act passed in the Indian Parliament? O TTAADC Act buphuru pass wngkha Indian Parliament o? Answer wngkha 1979 o. Hwnkhe next hwnkhe naidi, when did the TTAADC Act come into effect? TTAADC Act to pass wngkha 1979 o. Hwnkhe buphuru simi omo effect khlaikha, buphuru simi samung tangjakha? Answer hwnkhe 15 January 1982 o. Next question naidi, when was the sixth schedule for TTAADC approved by the Indian Parliament? Indian Parliament bai buphuru approve khaijakha TTAADC sixth schedule o, means sixth schedule o buphuru dajakha TTAADC? Answer wngkha naidi 23 August 1984. Confuse tangdi amo, TTAADC Act effect o phaimani hwnkhe 15 January 1982 o. Hwnkhe sixth schedule o hapmani hwnkhe 23 August 1984 o. Muitu narwkdi amo, confuse tangdi. O 23 August o sixth schedule o hapmani bagwino TTAADC day palaijago a salo. Hwnkhe aswk wngkha omoni session. Chini o session no chajagwi tongkha hwnkhe kisa bell icon sini subscribe khai rwdi tei like share bo khai rwdi. Joto bayapsongno kisa koijao. Tei norok omo hai teibo North East ni GK mannai tei Tripura ni static GK bo mannai.